Creations, ehte gurmaanide lemmikpäev. Tere, armas vaataja! Algab jälle saade Naudime elu. Täna mul on üks väga tore külaline, nimelt minu kolleeg ja hea sõber. Pigra! Mis sina siin teed? Ma ei tea, sa kutsusid ju. Jah, ma kutsusin sind selleks, et näidata sulle, et arva mida? Et tüdrukud suudavad ka väga palju asju teha. Kõike. Aga täna me hakkame tegema ühte väga konkreetset asja. Hüppama. Seda ka, aga pärast hüppamist me hakkame tegema ühte teist asja. Ma olen väga põnevil. Kohe saad teada. Meie otsustasime Kristeliga täna proovida BMX-iga sõitmist. Mida see ala endast kujutab? Tegelikult küll täpsemalt lähete proovima BMX Crossi ehk siis olümpiaala. Siin on väike vahe, et üks asi on BMX ja teine asi on BMX Cross. Kõik ka, kes vaatavad täna ja mõtlevad, et BMX, siis BMX ei ole alati ainult suur trikitamine ja saltode tegemine, vaid pigem BMX Cross on olümpiaala, mis on väga pikalt juba olümpiakavas olnud, kus siis sõitjad võtavad üksteise vastu mõõtu, toimub see sellisel lainesel rajal ja kus tuleb võimalikult kiiresti pambid ületada. Seal küll aega ei võeta, kuid iga sõidu tulemusena jagatakse punkte vastavalt siis selle sõidu saadud kohtadele ja niimoodi lõpuni välja, et alguses on eelsõidud, pärast on juba veerandfinaalid, poolfinaalid ja finaalid, et sellises sammust ta läheb. Usun, et teil tuleb igal juhul kihvt ja turvaline treening. Tegelikult saab meil väga palju asju teha, et meil on siin akrobaatika, meil on siin tõukerattatreeningud, tricking, parkour, mis on ülipopulaarne. Ehk siis võimalik teha erinevaid freestyle, lumelaua ja suusatrenne, et kõike on praktiliselt võimalik siin keskuses harrastada. Ja minu põhiline küsimus on ikka see, et see ei ole ainult poistele, jah? Ei ole, absoluutselt mitte. Et meil on nii poiste kui tüdrukute trennid, tegelikult on trennid kombineeritud. Keegi ei pea kartma, et hakkama ei saa, sest treenerid on professionaalsed. Me oleme üritanud koondada ikkagi siia oma ala eksperdid, kes teavad, mida nad teevad, kuidas nad teevad ja juhendavad ka siis noori vastavalt need oskused. Laste sünnipäevi, tegelikult ka täiskasvanute sünnipäevi, meil on 2 sünnipäevatuba siin, kuhu on võimalik siis nädalavahetuse jooksul broneerida kuni 8 sünnipäeva aega, kus sünnipäeva korraldaja õpetab lastele siis akrobaatikat, õpetab tõukeratast. Superäge trenn oli. Mina olen igal juhul nüüd täiesti ekstreemspordi lainel, aga läheme vaatame, mida toredat me veel leiame. Mina tegin just kõvasti trenni, sellepärast on mul nüüd kõht tühi ja ma tahaksin süüa midagi. Aga mitte midagi tavalist, vaid pigem äkki midagi mürtsusemat, äkki midagi magushaput. Ja selleks ma olengi tulnud nüüd ühte väga huvitavasse kohta, kus saab väga erilisi toite ja praegu on meil suurepärane võimalus vaadata ka, kuidas töötab kokk Indiast. Oleme siin enne ka külas käinud, sellepärast küsingi esimesena, mis teil uut on? Meil on hetkel uut selline asja, enne meil oli ainult täismenü port, so praegu ma panin mingi 2 kuud tagasi port, kel saab ainult ühe inimesele. Sest kui soovida mingi erinevad asjad, siis saab võtma ainult
isele ka, mitte ainult nuulid või mitte täispoolt eraldi, sest me paneme natukene nuulid või riisi, liha koos kastmadega õhekarpi sees. See on mingi umbes ühe inimesele 450 grammi. Ühesõnaga, teil on siis nüüd ühe inimese portsjonid 400-500 grammised. Ja, see on sinu oma valik, kuidas sa soovita. Soovita perele, siis täismenu, kui soovita isele, see on selline pakkumine. Mille poolest on India köök eriline? Indias meil on kindlasti väga populaarse toit, see on kanamuglei. See on natukene magus, aga selline asi on päris palju eestlane ja venelane meeldib. Meil on kanamakni, tähendab, see on butter chicken, see on ka väga populaarsed, aga kanamuglei on meil India pärit toit on firma Roog. Mis teil menüüs üldse on? Meil on 3 erinevat valik. Meil on kindlasti Hiina toit läheb rohkem, siis läheb Indias toit, siis läheb Thai toit. Sest kui inimese teab erinevad toit, sest meil on 3 erinevat köök, see ühe koktele, sest sul on mingi natukene rohkem valik kui tavaliselt. Kas teie toitu saab koju ka tellida? Ja, meil on 2 firma, kes meil on oma leping tegid, see on Wolt, teine on MyChef. Sest kes elab see Viimsi vaal või Pirita või Lasnamäe pool, see võtta rohkem Wolti, aga teine valik, kui Wolt kulleri ei saa, siis MyChefiga. Täna me räägime ilust ja selle puhul me oleme tulnud külla Expressionsi ehtepoodi. Me alustame oma poe ringkäiku selle riiuli juures, sellepärast et siin on tegu täiesti uue kollektsiooniga. Siin on siis nimelt kullaga kaetud juveelidest inspireeritud ehted. Kaetud on need ehted siis nii valge kullaga kui ka roosa kullaga ja selle kohta on nad hämmastavalt soodsa hinnaga. Näiteks 6,99, tõesti osta või mitu paari kohe korraga. Kõik need ehted mõjuvad väga pidulikult ja väga säravalt ja ma arvan, et nad kaunistavad iga neiut ja iga naist. Sobivad siis kandmiseks nii pidulikumal üritusel, nagu näiteks need, või siis ka miks mitte argipäeval. Ja samuti saab siis osta juba valmis pandud kinkekomplekte. Ja komplekteerida saab siis kõrvarõngaid ja kaelakeesid kokku vastavalt. Nendel kõrvarõngastel on väga huvitav, aga samas ka väga lihtne kinnitusmehhanism. Praegusel hetkel on kuum trend erinevad rõngad, kõrvarõngad, mis ongi siis sellised rõngakujulised ja siit poest leiab suurima valiku erinevaid kõrvarõngaid. Järgmiseks ma leidsin ühe laheda käepaela, mida saab siis vastavalt oma maitsele täiustada. Seda saab siis kaunistada erinevate trukkidega, mida on siis lai valik. Ja sellel riiulil ma näen, on erakordselt suur valik erinevaid värvilisi ehteid. Siin on tõesti väga põnevad ja väga erksad värvid. See punane kaelaehe maksab muide ainult 8,99.
Minu selja taga käib praegu balletitund. Nimelt minu selja taga on rühmatäis tüdrukuid, kes siis tegelevad spordiga väga-väga tõsiselt. Mis alaga nad tegelevad ja kuidas see täpselt käib, seda ma uuringi kohe järele. Kui tihti need tublid lapsed treenivad? Olenevalt rühmast. Kui me praegu vaatame, siin paistab meil kaadris treener Nadia rühmvõimlemise valikrühm. Nemad treenivad 5 korda nädalas. Meil on 4 osakonda. Kõige olulisem, kõige rohkem aega nõudvam ja kõige suuremat kannatust nõudlev on iluvõimlemine. Siis saab tegeleda rühmvõimlemisega. Meil on ka akrobaatika osakond ja kõige suurem kandepind on harrastajatel. Tantsulised lapsed, kes saavad peale kooli tulla ja ennast hästi tunda. Vahet ei ole, kelleks sa tahad saada. Mida varem, seda parem. Nii et meil täna ka siin saalis kardina taga, kust välja ei paista, on väikesed mudilased, kes on alles 2,5-aastased. Väga-väga olulised päevad, kus on jõulukontsert ja kevadkontsert. Kas piruetis saavad käia ainult tüdrukud või on siin poistele ka midagi? Jaa, poisid on kõik väga teretulnud. 2 korda nädalas, teisipäeviti ja neljapäeviti on meil treeningud Tallinna Ülikooli saalis, mis on eraldi mõeldudki akrobaatika harrastajatele. Ja samamoodi käivad need lapsed ka siin meie saalis, aga siin on neil lihtsalt siis üldfüüsilise ja balletitunnid. Meie klubisse on oodatud kõik lapsed, hoolimata vanusest või ka oma eelnevast treeningkogemusest. Me leiame kõigile sobiva trenni ja aja. Nagu sa nägid, oli tegemist väga intensiivse trenni tegemisega ja väga tublide lastega. Aga meie läheme nüüd väikesele pausile ja ma loodan, et sa tuled tagasi, sellepärast, et meid ootavad ees väga põnevad asjad. Expressions. Ehte gurmaanide lemmikpäev. Ma olen leidnud ühe mõnusa nurga, kus saab nautida hommikukohvi ja ka imeilusat vegan muffinit. Aga lisaks kohvile ja koogile saab siin ka shopata. Mind on siis täna palutud siia esindama Levi disainipoodi. See on üks ääretult äge pood, et mul endal alati meeldib siin väga käia, sest et see on koht, kus sa leiad absoluutselt kõike. Siin on erinevaid disaine, kui ka siuke mõnus kohvikuosa, kus rahulikult aega veeta, et siuke elustiilipood. Kas te olete siis keskendunud naistele rohkem, meestele, lastele, millele? Siin on leida kõike, et siin on eraldi naistele nurk, lastele on ka olemas hästi armas siuke Skandinaavia väike nurgake ja ka meestele on olemas jalanõusi, pluuse, pusasid. Et tegelikult on see mõeldud täiesti kõigile. Ja ma saan aru, et sa oled mulle proovimiseks pannud mingisugused komplektid valmis. Jaa, ma valisin mõned komplektid, mis siis kõige rohkem iseloomustavad meie sügist. Siin on hästi palju värve, et ma tegelikult ei võtnud eriti musta, sest mis ma olen tähele pannud, et see hooaeg musta ongi vähem. Et see on nii tore uudis minu jaoks, sest et alati on hästi palju sügisel musta ja halli ja siis sa käid ringi ja mõtledki, et pole siin päikest, kõik on sombune ja inimesed on mustas ja masendunud. See hooaeg on väga-väga äge, et on rohkem sellist rohelist ja roosat ja igasuguseid printe. Ja igalt poolt on tulnud ka sisse loomaprindid, mis on väga tore, et siuke väike naiselik kiisu on igas inimeses olemas. Ma arvan, et see sügis toobki kaasa lihtsalt rohkelt rõõmu ja sellist looduslikku energiat. Et need setid, mis ma valisin välja, on ka hästi looduslike toonidega ja ma panin ka sinna väikest siukest funkit mustrit ka juurde, et ma arvan, et eestlased võiksid keskenduda rohkem sellele, et sügis on äge aeg, mitte kurb aeg.
mina jumaldan siin täiesti kohvi loomulikult ja siin on hästi tore ka see, et need, kes ei armasta loomseid tooteid, saab ka mandlipiimaga ja sojapiimaga toredaid kohvisid ja siin on olemas ka suhkrupati toredad koogikesed. Et magusa armastajatel on ka loomulikult midagi, et kui tullagi perega, et siis need, kes shopata ei taha, saavad rahulikult diivanil istuda või võrki käes nautida kohvi ja mingeid häid jooke ja sööke. ja ma näen, et teie kohvikus elab üks väike kutsu ka. Kes tema on? Ja tema on meie väike maskotikene Perri, kes siis alati rõõmsalt tervitab kõiki külalisi ja on väga sõbralik ja väga armas. Sina oled vahel mõelnud, et tahaks endale pikki juukseid, aga ei ole kannatust neid pikaks kasvatada. Tegelikult tänapäeval on olemas ka lihtsamaid mooduseid saada endale pikki juukseid. Ei peagi mitu aastat ootama. Sooviksin teile tutvustada meie armast ja hubast ilusalongi Tallinnas südames. Meie eesmärgiks on pakkuda klientidele parimat kvaliteeti ning personaalset lähenemist. Meie tehnikud on kõik oma ala spetsialistid ning täiendavad end pidevalt. Mida siis siin täpselt teha saab? Meie salong pakub nii juuksepikendusi, ripsmepikendusi, keelküüsi ja pediküüri ning tähtsamateks sündmusteks pakume ka jumestust ja soenguid. Kuidas see juuste pikenduste panemine siis täpselt välja näeb? Kõigepealt tuleks siis tulla juuksepikenduste konsultatsiooni. Kõige lihtsam on tulla meile siia koha peale ja valime välja spetsiaalsed juuksed vastavalt struktuurile, pikkusele, toonile. Kui kaua pikenduste panemine aega võtab? See ei ole tegelikult üldse väga pikk protseduur, et paigaldus võtab aega 1,5 kuni 2 tundi ja hetkel siin on meil käsil 150 kuni 200 salgu paigaldus, et see võib võtta nüüd 2 kuni enam tunde. Kui pikad siis juuksed peavad olema selleks, et saaks juuksepikendusi panna? Vähemalt 6 sentimeetrit võiks olla, aga siis peab arvestama kindlasti rohkema salkude arvuga ning lühema pikkusega. Kas teie juurest saab juuksepikendusi ka osta? Jah, me toome neid ise Venemaalt ning müüme edasi teistele tehnikutele nii Eestis kui ka väljaspool Eestit. Kuidas on lood ripsmepikendustega? Ripsmepikendusi pannakse meil väga palju ja pannakse nii klassikalisi ripsmeid, volüümripsmeid, kuid tänapäeval ka väga populaarseid megavolüüme. Mida siis need megavolüümid tähendavad? See on väga tihe ja tume tulemus ja pigem sobib see selliseks ürituseks. Seal on meil küünetehnik ja seal on võimalik saada kauneid keelküüsi, maniküüri, pediküüri. Minule sai siin igal juhul selgeks, et need juuksepikendused näevad nii loomulikud ja naturaalsed välja, et ega ei tee küll vahet, kas on päris juuksed või ei ole päris juuksed. Aga mul on sulle nüüd üks hea uudis. Kui sulle hakkas nüüd meeldima see mõte pikkadest juustest, siis mine meie Facebooki lehele ja seal toimub auhinnamäng ja loosimine, mille võitja saabki endale need samad ilusad juuksepikendused. Ja nüüd me läheme külla uude, alles eelmisel kuul avatud restorani. Olav Cafe Resto on skandinaavielikult kirglik, kvaliteetse toidu ja mõnusalt vabameelse atmosfääriga uus restoran Tallinnas, kus me paneme väga suurt rõhku naturaalsele ja põhimõttele less is more. Meie eesmärk on täiuslikult hoolitseda oma kauaoodatud külaliste eest ja neid söötes ja jootes mõistma pannes, mida tähendab tegelikult tõeline toidu kvaliteet. Kuidas sa iseloomustaksid teie kööki või menüüd? Olavi menüüs on selline põhimõte, nagu ma ütlesin, less is more, et meil on väga suur rõhk kvaliteetsele toorainele ja väga lihtsatele toidu valmistamisviisidele, et me ei ole sellised, kes teeksid mingeid hästi pikki protsesse või teeks ühte asja hästi keeruliselt kuidagi. Ja köök ise on skandinaavialik, kuigi me kasutame siuksed võib-olla natukene Aasia tatsi, kuna me olen ise hästi suur Aasia köögi austaja. Me küll ei ole Aasia köögiga, aga me kasutame nagu mingeid äädikaid ja mõnda natukene chillit kuskil nagu kiki andmiseks nii-öelda toidule. Toidus
või tähendab menüüs on meil igale maitsele midagi kindlasti leiame. Meil on nii taimetoidu menüü, meil on päevamenüü, meil on a la cardi menüü, meil on pirukad, koogid. Ma ei tea, kas ma laste menüü juba ütlesin, laste menüü on ka. Snackidest näiteks on meil hummus, mis on taimetoitlastele väga suur lemmik. Eelroogadest näiteks avokaado quinoa-teedisega, mida saab nii kanaga, kui saab ilma, ehk siis taimetoitlane ja mitte taimetoitlane. Siis näiteks aloha kauss, mis on samuti väga populaarne praegu, ehk siis see tervisega kauss ehk siis poke bowl, mis on ka samuti väga popp, samuti saab lõhega, saab ilma. Pearoogadest väga kvaliteetne marmor entrecôte näiteks ja eripakkumised on meil igapäevased siis, nii-öelda näiteks lõunapakkumised, samuti ka septembrist tegime algust meie püsikliendi süsteemiga, kus siis igal kliendil on võimalik lihtsalt püsikliendiks saada ID-kaardi alusel. Seal on hästi palju soodustusi selle püsikliendi programmis, et seda saab täpsemalt Facebooki lehelt teada, mis seal saab. Meil on ka hea uudis kõikidele klientidele, need, kes broneerivad laua meil salasõnaga Olaf naudib elu, on kuni oktoobri lõpuni terve menüü -10%. Oli väga huvitav ja väga isuäratav külaskäik, aga meie läheme ja seikleme nüüd edasi. Kas sina teadsid seda, et kui sa tavalist mööblit ostad, siis see on kulu, aga kui sa ostad antiikmööblit, siis on see investeering, sellepärast et tavalise mööbli hind kahaneb ajas, aga antiikmööbli hind tõuseb ajas. Nii et tähendab, et kui sa täna ostad ühe kummutkapi, siis korraliku antiikse kummutkapi, siis 10 aasta pärast maksab see hulga rohkem. Ja meie olemegi avastanud nüüd ühe toreda e-poe, kus on müügil üle 5000 erineva antiikmööbli eksemplari ja tooteid saab seal osta põhimõtteliselt üle terve kogu Euroopa erinevatest riikidest. Selle valge laua sinise plaadiga, kuldsete kaunistustega, koos selle ilusa sinise linnukesega ma võtaks küll endaga kaasa. Ja selle e-poe juures on tore see, et nad tarnivad mööbli ka sinu juurde koju täitsa ise ära. Selline retroraadio oleks küll väga äge sisustuselement. Meie oleme siis praegu ühes laos, kus on imepisike osa kõikidest nendest mööblitest, mis selles e-poes müügil on. Kõiki tooteid on võimalik minna koha peale vaatama ja kui ei ole võimalik minna kusagile teise Euroopa riiki, siis alati on võimalik paluda toote kontrolli ja lisapilte. Selle tooli ma võtan küll endale töölaua taha töötooliks. Ja muide kõiki neid tooteid, mis on sellest e-poest ostetud, saab täpselt samas kohas edasi müüa, siis teile sobiva hinnaga. Lisaks vanale mööblile saab sellest e-poest tellida ka uut mööblit. Saab tellida oma mõõtude, oma kangaga, pehmet mööblit ja tegelikult ka laudu, toole, nii et põhimõtteliselt üldse kõike, mida koju vaja läheb. Ja kõik on siis täist puidust, väga kvaliteetne ja Eesti toodang. Ma loodan, et sul oli meeldiv ja avastuslik hommikupoolik meiega. Mina jään siia nüüd nautima, ilmselt ühte viimast ilusat sügisilma ja soovitan seda teha sinulgi. Kohtumiseni siis juba järgmisel korral.